Dame na sumurung na siyan sa luhut na roha, imana mangaramoti, ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan guardi Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dihita sa luhut na hurian di debata, nagabe bohal ningoluta, marhite-hite, partang yang taon. Imana gabe jami tadi hita, natar surat di 5 Musa bidu onom, ayat sada rodi ayat sia. 5 Musa onom ayat sada rodi sia, asata jaha margat tisorin, songonom madidok disi. Alai odo tona aturat doho uhum akanaung tinonahon ni jahuba de batamunai. Poda honoton tuhamu asa ula honom muna di tano si soluhom munai dung taripar hamutusi. Asa makalian pohon jahuba di batam dari urusan surga orang muda akan mengamu songi anakmu nama hukum sering mengudu asa tunggal jamu. Atong tangi homai ale Israel jalari koti mangulahonakai asamar hasonangako jala asalam torop situ tuhamu songon naung pinar baga-baga ni jahuba di batani aka opum tuho di tano habauran ni susu doho situa ni loba jala ikon haholongamu jahuba di batam siad nasa roham dohot sian nasa ate-atem dohot sian nasa gugum jala ikon gogo ommu mangajar honakai tuaka anakmu jala taringotamu akai molo hudul-hudul ho di bagasan jabung manang mardalani ho di pardalanan manang laho modum peho nang dung hehe muse jala ikon lahonu makai banen pertinangan di atas kamu jala iko surat tonomu akai tu tohang di jabum doho tu pangubangammu ido yang gosahat nak oras badhita saluhut nak damang dainang nahina holongan ra manang didia pehita saya dong do aturan na berlaku bui-dui naga bisada ruhut-ruhut bui-dui naga bisada etika naikon siula honoton manang manguyhuton ganup nasaha somalan tutura maragam dobolona di portibion taringot tuaka aturadi alai saluhutna ganup nasa zolma nunga dipatikon jahuba di bata aturan uhum songoni natinonahonna manang tonana. Jadi di doktona aturan dohot uhum om managabe si ingoton ni bangsoi adorang so masuk na sida tuhu takanaan jala bolo dipaihut-ihut ngulut tau pe songoni doa manginang di pardalanan ni ngulut ta gudang dora aturan adorang sotol hasita tu tano kanaan manang Jerusalem nama notong rodi saliling-liling nai manang Jerusalem nai baru manang surgu hasonangan. Jadi ada orang sobongot tita nunga dipaingot laos dibagasa parngoluot taum mai nalahota hangoluhon taradu tiga nup nasa tonana tahangoluhon ganup nasa uhumna taulahon ganup nasa aturanna alaniaha ido nagabe topik di bagasan huriata nasa mingguod di dok maka holongi di bata doh maka holongi do ngajolma alana siad de bata do haroroan ni ganup nasa tona aturat dohot uhumi siad de bata do haroroni nagabeta dani holongna makana bolu na tua-tua dipaingo akana poso berarti na holong do rohani na tua-tuai ale bolong adi pasobu
Dan iperduli hobbe berarti ngarepok be ngaborak be. Laos tadani holong ni jahuba di batado asa niat dinggan mangulu hita jolma. Dileho tonana asa ingot bangsoi nasia debatado ganup nasa parnguluon. Dileho tonanai asa unang dihalupahon. Ate alai totong diingot ganup nasa akan api nasahat ni jahuba di bata molonunga lupa jolma isarana sia dia do parnguluota lupa hitatusi dan taingok betonanai nanti sarupa doi di dok songon kacang yang lupakan kulitnya nanti HP ikut ingotod dosa luhutna alana tona iko singo todo dungi muse ganup nasa aturan na pinasahatna iko siradutan boha hita mangaraduti bolo didok radut berarti diusahahon molo pinikira pesipatadang tolap isuka-suka ipalapalai inna na pasti diraduti namangi muse bolo uhum nai dihanguluhon molo uhum didok berarti omma napa tuduhon ganup nasa aka hajol maoni nasiat debata napi nasahat na ganup nasa aka uhum asa marsangap alana ganup nasa kasih botos uhum do na marsangap makana bolo tabereng di pengadilan namanginang yang mulia inna do tu hakimi alai boloro ditikiro paus tu Indonesia yang amat mulia inna do jelas doi napa tuduhon hasangapun makana didok dibaga saturpukot diulak konsi Musa do paingot to bangsoi sasitong nga sada Musa sa to pak Musa ngai pasahati alai di 5 Musao didok mak kitab ulangan bolo bahasa Indonesia te Deuteronomi na diulakon makana bolo hita pe saya mula-hula poang ganuk minggu patiki saya mula-hula poang ganuk minggu edei saya mula-hula poang ganuk minggu jamitai mungkin bolo dihita dan apalai terasai alaina pasti amanginang mula-hula pei asa hotdo asa ingot ikut do di paula-hula kon dang marna bosan ate dang adong hata bosan di nalaho pasahaton ganup nasa aka nauli doho nadinggan nasiat debata mulu disukut dihitai senaulo gajang umurna sudido rahita madok au alai bolo ngaposa parnguluo ni buat mau Tuhanin namarate alai na pasti dison ahado resep na salah satu na gajang umuri namar habiara tujahuba de batam jalaraduti saluhut aturanna doho tonana akanau hutonahon itu ho songoni ho doho anak komu nang pahupum saliling mangulu asatung hupa gajang umurmu ate siraduti uhum ate nama kahanguluhon ganup nasa nasiat debatado laos ido takas di patik palimahoni sian 10 patik na pinasahat ni jahuba di bata asa memang ikon pasangapod do natoras asa martua jalaliling mangulu di tano na nilehon ni jahuba di bata tu hita saluhut atong dihita na hinaholongan muse aha muse pakorhon na bolo tahanguluhon na didok ni debatai rikoti mangulah honakai asamar hasonanga koin na muse na de toluyate rikoti mangulah honi asamar hasonanga ko kudang do halak memikiri hasonangan holan marhite na digogohoni bana marhite ganup nasana binahenna mungkin dang salah manginang
alai hasonangan nasa sitong na dadidok ni Jehovah di bata, hasonangan ni dang naparsatokinan. Dang naparsatokinan, alai na manotong rodi saliling-liling na. Laos didok muse jala asalam torop situ tuhamu, songon naong pinarbaga-baga ni Jehovah di bata dia kau pum tuho, di tanoh habauran di susu doho situ ni lubai. Berarti hagabeo pe sia Jehovah do. Hagabeon nakaning hasangapon ngadapot dungi muse aha ganup nasa hasonangan manang las ni roha. Berarti dah ngadong rugina dinalahopai hutihu tona aturat dohot uhum na sia Jehovah di bata. Ai sasitong na taulahoni na tadani holong tado tu Jehovah di bata. Tadani holong ta tunap manopahita. Tadani holong ta tu naong mangaleho kanguluan di kita. Tadani holong ta naong paluahok kita sian hamatean alani dosa. Napadua hodamang daitang. Ikut ditonahon dimemehon tua kasudu nau poso. Ditiki dijabu di barita homma di meme homma ganup nasa aka tona nasia Jehovah di bata di pasaha mai di barita homma tua kasuduk nau poso alania hamanginang harajaun ni de bata dada hola taringok masa nuaing dohot tolan tikinaung salpu alai harajaun ni de bata boy dohonon sangat-sangat visioner mamering dau tujulu ate. Makanya dak kita ra mungkin dia kaari 3 tahun nanengro, manang 10 tahun nanengro, alaya kasuduk nau poso nama. Makanya rikot nasida dinalaho dapot ganup nasa akka pangatusioni. Jadi di memehom matu nasida. Laos mau lihat di debata di huriat tapi dibuka dua mulai sekolah minggu remaja doho naposo manang penbi ati. Buka do kerana ditaba musehita tanggung jawab nina tua-tua tu ganup nasa geleng na di bagas nabi di pardalanan manang di dia pe ahana didok ni debata disi marhite-hite si Musa mangina ngulut tape ko gabe tiruan ate iko gabe tiruan maka holongi Jehovah debata doho nama memehon ganup nasa hata ni debata manang pati ni debata tuaka suduk no posope napa tuduhod do ngolut tapi kotiruan ate unang do tadok unang songonon alai kita mangulahu songoni ate unang do songonak koda inna alai kita tong disan ikon gabe tiruan makana didok sian nasa roham sian nasa ate-atem, sian nasa gugum ate. Jala iko gogo ommu mengajar honi tuaka anakmu, jala taringotamu akai molo hudul-hudul ho di bagasa jabum, manang mardalani ho di pardalanan, manang laho modom peho nang dung hehe muse. Berarti sude sikop ngulut te siapa hari besongoni do. Napa tuduhon ganup nasa pangajarion meme tu ganup nasa akageleng tamang dainang lahina holongan sada asini rohana sumurung dona pinasa ni debatadi asa dapotat do hita disi asa unang luangan ngulut taon alai gabe parjabar Tuhan nguluan saliling-liling atong nunga di parade Tuhani ganup nasa pasu-pasuna taradu ti mana di dokna tai hutom mak ganup nasa huhum nai laos tai ngot totong tona